Wel, nawn ni droi at y darlleniad bore yma, sef llyfr y Pregethwr pennod 3. A dyn ni am ddarllen, bydd e lan ar y sgrin i chi ddilyn neu yn eich Beiblau, os bydd e'n well, wrth gwrs, os modd. Adnod 1 i 15. 1 i 15. Os chi ddim yn gwybod le mae e'n dod, mae ydych chi salmau diarhebion llyfr y Pregethwr. Mae yna'n ffordd hawdd o gofio. Os chi'n agor eich Beibl yn hanner, chi'n cyrraedd y salmau, ac yna mae ydych chi diarhebion ac yna llyfr y Pregethwr. Syml. Na i ddarllen te. Y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwyl dan y nef. Amser i eni, amser i farw, amser i blannu ac amser i ddiwreiddio'r hyn a blanwyd. Amser i ladd ac amser i achau. Amser i dynnu lawr ac amser i adeiladu. Amser i wylo ac amser i chwerthin. Amser i alaru ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig ac amser i'w casglu. Amser i gofleidio ac amser i ymatal. Amser i geisio ac amser i golli. Amser i gadw ac amser i daflu ymaith. Amser i rwygo ac amser i drysio. Amser i dewi ac amser i siarad. Amser i garu ac amser i gysau. Amser i lyfel ac amser i heddwch. Pa elw a gaiff y gweithiwr wrth lyfurio? Gwelais y dasg a roddodd Duw i bobl i'w chyflawni. Gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser. A hefyd, rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Eto, ni all neb ddirnad yr hyn a wnaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Yr wyf yn gwybod nad oes dim yn well i bobl mewn bywyd na bod yn llawen a gwneud da, ac ond mae rhodd Duw i fod pob un yn bwyta ac yn yfed ac yn cael mwynhad o'i holl lafur. Yr wyf yn gwybod hefyd fod y cyfan a wna Duw yn aros byth. Ni ellir ychwanegu ato, na thynnu oddi wrtho. Gweithreda Duw fel hyn mwyn i bobl ei barchu. Y mae'r hyn sy'n bod wedi bod eisoes, a'r hyn sydd i ddod hefyd wedi bod eisoes. Ac mae Duw yn chwilio am yr hyn a ddiflannodd. Amen. Wel, mae'r darlleniad yma, falle'n swnio'n rhyfedd bod ni'n dechrau fan hyn, ond mae'n dymor newydd, a gallwn ni ddweud lot jyst am y testyn yma o fewn ei gyd-destyn. Mae'n bwysig bod ni'n dechrau fyna. Be sydd gyda ni fan hyn yw Solomon, yn dechrau meddwl, wel, beth yw pwrpas bywyd? Pam i ni yma, beth yw pwrpas bywyd? Be mae Duw wedi drefnu ar ein cyfer ni? A mae e'n dod i sylweddoliad drwy help yr Ysbryd Glân fod hyn yn wir fod amseroedd gwahanol i bywyd, cyfnodau gwahanol i bywyd. Ac i ni nawr ar dymor newydd yn camu mewn i dymor newydd, cyfnod newydd yn ein bywydau ni. Nawr, sut i ni yn dod at y cyfnod yma? Beth bynnag yw'r cyfnod yna, mae'n mynd i fod yn wahanol i bob un ohono ni. Mae rai nhw chi, os ych chi'n mynd i'r ysgol fawr, chi'n mynd i fod falle yn ofnus, yn bach yn nerfus falle. Rai nhw chi offi coleg, tasg fawr falle. Meddwl symud, mae hwnna'n ofnus eto falle. Mae yna elfen o anxiety, ofn o ryw fath, anticipation. Lot o bobl falle yn edrych ymlaen i'r tymor yma, falle bod e'n rhyw garreg milltir, rhyw milestone arbennig gyda chi. A chi'n meddwl, fi'n edrych ymlaen nawr, hwn yw'r amser fi wedi bod yn aros amdano. Mae'n rhieni yng nghyfraith i newydd ddathlu penblwydd priodas, 40 mlynedd, rhyddem. Oedd e'n rhywbeth i edrych ymlaen ato. Lefel arall wedi ei gwblhau fel petai. Cyfnod arall. Yn ddiweddar, aethon ni i'r Ynys Bir, Caldy Island, dan awgrym eilir i Elain. Ac am y tro cyntaf, fod Elain wedi bod ar gwch sawl tro o'r blaen,
Yn sydyn, nawr fod plant gyda hi, oedd e ddim cweit mor gyfforddus i fod yn y cwch a dim life jackets ar y plant, oedd hi'n poeni'n fawr. Oedd hi'n meddwl bod popeth ar ben arno ni. Oedd hi'n ofnus. Chi'n cyrraedd cyfnod arall mewn bywyd, lle yn sydyn chi'n gorfod meddwl am bobl eraill, neu jyst chi'ch hunan, a mae'n newid y ffordd i chi falle yn byw. Nawr, y cwestiwn sydd gen i yw, sut dylen ni approachio, sut dylen ni ddod at y tymor newydd yma mewn bywyd yn sgil beth i ni'n darllen amdano fan hyn. Chi'n gweld, yn y testun yma, beth i ni'n gweld yn fwy na dim yw fod popeth yn digwydd yn fwriadol, yn ôl trefn perffaith Duw. A dyna lle dyn ni'n mynd i ddechrau bore yma. Adnod 1, y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwyl dan y nef. Os fi'n onest, mae'r fersiwn yna chydig bach yn wan. Yn yr hen gyfieithiad a King James a'r Hebraeg, byddech chi'n clywed y gair amcan, neu'n Saesneg pwrpas. I bob pwrpas. Mae amser i bob pwrpas o dan y nef. A mae hyn yn bwysig oherwydd beth sydd gyda ni fan hyn yw Duw yn amlygu ni ei bwrpasau ar ein cyfer ni. Chi'n gweld gallen ni ddod at ein bywydau ni, meddwl am ein bywydau ni fel hyn. Nag yw e'n rhwystredig, nag yw e'n galed, y munud i fi'n dod i arfer gyda un ffes o fywyd, mae Duw yn taflu ffes arall o'n mlaen ni. Chi'n teimlo fel na weithiau? Fi'n teimlo fel na weithiau. Chi'n dod i arfer gyda cael babi newydd anedig ac yn sydyn maen nhw'n toddler. A wedyn chi'n dod i arfer gyda bod nhw'n toddler a maen nhw wedi cyrraedd ffes arall. Cyn i chi droi rownd, maen nhw bron yn teenagers. A dyna'n aml sut i ni'n teimlo. Mae cyfnodau, mae amseroedd, mae tymhorau yn newid mor gloi ac i ni'n stryglo. I ni'n stryglo i ddal lan gyda'r newidiadau mae gyd. Ond yw hynny ddim i ddweud fod y cyfnodau yna yn ddamwain. Dwi e ddim i ddweud fod y cyfnodau yna yn digwydd y tu hwnt i reolaeth Duw. Mae Duw wedi trefnu pob cyfnod, pob amser yn ein bywydau ni yn bwrpasol. I bwrpas penodol. Y da, y braf, a'r caled a'r anodd. Beth bynnag yw nhw. A beth sy'n hyfryd yw dod i ddeall fod e'n trefnu y cyfan daioni i'r Cristion ac gogoniant iddo fe. Mae pob peth mae Duw yn ei wneud gogoniant iddo fe ac daioni ei bobl e. Na chi beth hyfryd yw gwybod hynny. Gallu gwybod bore yma. Sdim ots beth sydd o'n mlaen ni, sdim ots pa mor anodd yw e, sdim ots pa mor braf yw e, sdim ots pa mor ofnus ydw i amdano fe. Dwi'n gwybod yr arglwydd yw fy migael. Ni bydd eisiau arnaf. Dwi'n saff yng ngofal yr arglwydd. Chi'n gweld yn aml, i ni'n gallu dod at sefyllfa newydd yn ein bywyd ni, cyfnod newydd, ac i ni'n edrych ar y daearol. I ni'n edrych ar beth sydd o'n blaenau ni, yn llythrenol, yn lle edrych ar yr arglwydd. Mae'r cyfan i fod ein atgoffa ni, a mae Duw yn ei ddoethineb yn trefnu fod amseroedd yn wahanol. Pam? Mwyn dangos i ni fod e'n rheoli. Mwyn dangos i ni mae e'n trefnu ein camau ni a mae e'n gwybod yn well na ni. Os fyddech chi'n gadael y gwaith yna i fi, bod chi'n gweithio fi, gei di drefnu dy gamau di. Byddwn ni'n sicr ddim yn dewis mynd trwy unrhyw gyfnod anodd. Byddwn ni'n dewis fod bywyd yn braf i gyd. Ond os fydde bywyd yn braf i gyd, fydde ni, fel unigolyn ac fel Cristion, ddim yn cael fy siapio gan fy mhrofiadau caled. Achos i ni'n gwybod fod pethau, fel mae'n dweud yn Iago, treialon, pethau fel treialon, yn meithrin dyfal barhad. Dwi'n ddiffygiol mewn dyfal barhad. Dwi ddim yn un drwy natur sydd yn mynd i ddyfal barhau trwy'r amser, heblaw fod treialon yn dod. Sut ydw i'n mynd i ddod i ddealltwriaeth mae Crist yw ein unigobaith ni mewn marwolaeth heb fod marwolaeth? Mae rhaid cael y drwg mwyn sylweddoli
y da. A mae hwn mor bwysig i ni i lenwi'n calonau a'n pennau gyda fe. Wrth i ni feddwl am y ffaith fod Duw yn rheoli, dyle fe loni ein calon ni. Dyle fe roi gymaint o gysur i ni. I sylweddoli, mae hyd yn oed y caled, yr anodd, beth sydd i weld yn ddrwg, yn cael ei drefnu ar ein cyfer ni. I bwrpas penodol, i amcan, i gyrraedd pen draw. Nawr, mae sut yn ni'n ymateb i arglwyddiaeth Duw yn amlygu cyflwr ein calonau ni. Mae sut ydych chi'n edrych ar ac yn ymateb i y ffaith fod Duw yn rheoli yn amlygu cyflwr eich calon chi. Os ych chi'n ymateb fel hyn, a chi'n dweud, wel, sa eisiau'r arglwydd fod yn arglwydd arno i. Fi eisiau trefnu fy nghamau fy hun. I fi eisiau rheoli fy mywyd fy hun. Dwi'n gwybod yn well. Mae'n amlygu'r ffaith fod eich calon chi ddim yn iawn ger bron yr arglwydd. Mae'n amlygu problem yn ein calon ni. A'r broblem yw hyn. Chi ddim yn deall pa mor analluog a mor wan ydych chi a mor fawr a gogoneddus ydy yr arglwydd. Dyna'r broblem. I ni'n colli golwg, neu falle ddim yn gweld. Mor arbennig yw Duw. Os ych chi'n meddwl bod chi'n gwybod yn well beth sydd ei angen arnoch chi, neu mae Duw yn gwybod, mae problem yn ein calonau ni. Mae problem enfawr. Pwy sy'n gwybod yn well na'r un sydd wedi'n creu ni? Pwy sy'n gwybod yn well na'r un sydd wedi'n caru ni? Pwy sy'n gwybod yn well na'r un sydd wedi'n dewis ni? Sydd wedi'n bendithio ni? Sydd wedi'n prynu ni gyda gwaed ei fab ei hun? Does neb yn gwybod yn well. A dyna ryfeddod yr Efengyl wrth gwrs. Mae Crist a yr ffaith fod Crist wedi dod a marw drosto ni yn amlygu ni. Gymaint mae Duw yn gwybod yn well. Mor ogoneddus yw e. Ac felly, os i ni wedi gweld ei ogoniant wedi gweld rhagoriaeth Duw, i ni wedyn, mae fel drych yn amlygu ein gwendid ni. Mae gen i blinkers on. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yn y dyfodol. Dwi ddim yn gwybod beth sydd ei angen arno i, ond mae Duw yn gwybod. Mae'r arglwydd yn gwybod beth sydd ei angen arno i. Beth sydd ei angen yn fwy na dim arno i yw plygu i arglwyddiaeth yr Arglwyddiaethu. Yn gyfan gwbl. Mae e fel, dyma'r sefyllfa'n aml yn ein tŷ ni, fi'n dechrau peintio stafell yn y tŷ. Ac yna mae Elain yn dod mewn i'r stafell, y wraig, a mae hi'n dechrau peintio. Dwi'n edrych ar ei ffeintio hi, ac yna fi'n edrych ar fy mheintio fi. A fi'n sylweddoli, sa'n gallu peintio. Ac yna mae Elain yn edrych ar y mheintio fi, a mae'n gweud, ti eisiau fi gymryd drosto? A fi'n gweud, ti'n mynd i orfod cymryd drosto, achos fi wedi sylweddoli sa'n gallu peintio. Nawr chi'n gweld y funud i ni'n sylweddoli mor anhygoel yw'r Arglwyddiaethu, mor berffaith, mor lan. Os yw e mor lan â hynny, mae ei ffurfau a'i feddyliau fe, mae popeth amdano fe, ei fwriadau ar ein cyfer ni hefyd yn berffaith ac yn lan. Y peth gorau ar ein cyfer ni yw dweud arglwydd, ti sy'n gwybod orau. Ac felly hyd yn oed pan mae'n teimlo i ni yn annaturiol i fod mewn sefyllfa caled, anodd, sydd yn mynd yn erbyn y cnawd falle, i ni'n gallu dweud, wel arglwydd, i fi'n ymddiried fod y ffyrdd di yn uwch na fy ffyrdd i. Mae'n bwysig iawn ein bod ni'n gallu gwneud hynny. A mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl fod hynny'n golygu bod ni rywsut yn rhoi hawl i'r arglwydd i arglwyddiaethu. Fe sy'n arglwyddiaethu ac yn trefnu ein camau neu beth bynnag i ni'n penderfynu. Ond gallwch chi fod fel Jona, a mae hwnna'n gamgymeriad, lle mae Jona'n gwthio'n erbyn ewyllus Duw ar gyfer eich bywyd chi. Ac yn y diwedd, beth sy'n digwydd gyda Jona? Mae e'n pwdi gyda'r arglwydd. Mae e'n pwdi gyda'r arglwydd oherwydd mae'n teimlo bod e yn gwybod yn well. Oedd e ddim yn teimlo fel bod y bobl yn heiddi compassion, yn heiddi trigaredd yr arglwydd. Ond pwy yw e i ddweud wrth yr arglwydd beth sydd yn iawn ar gyfer pobl
y bobl yna, pobl ddiw, pobl mae Duw wedi ei creu a'i caru. A chi'n gweld dyna lle mae rhaid i ni ddod i sylweddoliad, nid ni sydd rhywsut yn rhoi'r captain's armband i Dduw ac yn dweud, oce, ti yw bos fi nawr, a fe yw'r bos beth bynnag. Y cwestiwn yw, ydyn ni'n fodlon plygu i'w arglwyddiaeth e? Allwn ni wthio'n erbyn ei arglwyddiaeth e, neu allwn ni blygu iddo fe? Y cwestiwn yw, pwy sydd yn arglwyddiaethu ar eich bywyd chi? Ydych chi wedi plygu'r arglwyddiaethu neu ddim? Mae pobl yn hoffi dweud pethau, a maen nhw'n ymfalchio weithiau mewn dweud pethau fel, fi'n mynd i fyw bywyd ar fy nhermau i. I'm going to live life on my terms. Siŵr bod chi wedi clywed pobl yn dweud pethau fel yna. A wedyn, mwy na thebyg yn yr angladd, bydden nhw'n canu I did it my way. Nonsens yw hwnna. Ffolineb llwyr yw hwnna i feddwl mae chi sydd yn rheoli eich bywyd chi a'ch camau chi. Os byddech chi'n dweithio fi bod, Aaron, os bydde ti'n byw bywyd ar dy dermau di, beth bydde ti'n neud? Wel, yn sicr bydden ni ddim yn marw. Dyna'n un peth bydden ni dewis peidio wneud. Ond chi'n gweld, mae'r pethau yna tu hwnt i ni. Dyn ni ddim yn cyrraedd y lefel yna. Ein lefel ni yw i fod yn ddefaid. Ein lefel ni yw i fod yn bobl sydd yn cael ein gofalu amdano. Ni yw'r greadigaeth, nid y creawdwr. Ond nid peth gwael yw hwnna, peth hyfryd yw hwnna. Oherwydd mae hwnna'n golygu fod yr arglwydd wedi'n caru ni a wedi rhoi pwrpas, y fath bwrpas i ni, sef ein bod ni o dan ofal yr un sydd wedi'n creu ni. A fod e'n gallu'n moldio ni, a'n creu ni i fod yn bwrpasol yr rhai mae wedi dymuno i ni fod. Sef pobl sydd yn byw gyda'r arglwydd ac yn clodfori'r arglwydd, yn dod â gogoniant i'r arglwydd. Chi'n gweld, mae wedi paratoi, a byddai'n siarad rhywfaint am hyn heno. Mae wedi dewis pobl i fod yn bobl arbennig iddo fe. Mae'n rhyfeddol i feddwl fod yr arglwydd wedi penderfynu eich bod chi'n mynd i fod yn rhywun arbennig sydd yn eiddo'r arglwydd. A chi fraint yw hynny. A chi fendith yw hynny. Bod e gyda pwrpas ar ein cyfer ni. A mae'r cysur yn dod o hynny nag yw e. Pan mae rhywun yn marw yn ein bywyd ni, a dyn ni'n wynebu tymor neu amser o alaru, i ni'n gallu glynu at yr arglwydd. Mae'n ni'n gyrru ni at yr arglwydd Iesu. Ein unig obaith ni yn wyneb marwolaeth. Pan mae rhywun yn colli ei swydd, nawn ni ddweud fel esiampl, i ni'n gallu dod nôl at yr arglwydd ac atgoffa'n hunain, mae fe yw Jehovah Jireh, yr arglwydd sydd yn darparu. Pan mae plentyn yn cael ei eni, ni'n dathlu oherwydd ni'n sylweddoli, yr arglwydd yw'r un sydd wedi gweu y plentyn yna yn rhoth ei fam, i fod yn rhodd ac yn fendith i ni ofalu amdano fe neu hi. Mae'r cyfan, pob amser, pob cyfnod yn ein bywydau ni, hyd yn oed y cyfnodau falle sy'n edrych yn llai pwysig i ni. Mae'r plant nawr ar fi'n dod yn teenagers falle. Chi'n sylweddoli o arglwydd, dwi ddim yn gwybod sut i ddelio gyda teenagers. Rho nerth i fi, ti'n gwybod beth sy'n angen ar y plant yma. Fi'n pwyso arno ti ac ar dy ddoethineb di, a dy allu di yn y sefyllfa yma. Nawr peth arall mae newid tymhorau yn i'w wneud, yw mae'n atgoffa ni o natur y byd. Natur y byd fel mae e nawr. Wrth i bethau newid, wrth i'r tymhorau yma newid, i ni'n cael yn atgoffa, dyw pethau ddim yn static, yr un peth trwy'r amser. Mae hefyd wedyn yn atgoffa ni, wel, mi fydd pethau yr un peth ac yn static rhyw ddydd, ond dyw e ddim eto. Hynny yw, i ni'n mynd trwy'n bywydau nawr, ac os chi'n rhywbeth fel fi, chi'n mynd i ryw bron disbe weithiau, meddwl, dwi ddim yn newid, dwi ddim yn dwy'n ffrwyth fel y dylen ni, dwi ddim yn eiddfedu fel y dylen ni, dwi ddim yn gweithredu fel fi eisiau gweithredu, dwi'n neud y pethau dylen ni ddim, a'r pethau dwi ddim i fod wneud, dwi'n neud yr frwydr cyson yna, ac yna chi'n edrych ar y newyddion, a chi'n gallu teimlo fel chi byth eisiau watcho'r newyddion eto, achos dwi byth yn unrhyw beth braf da, mae'r byd i weld yn mynd yn fwy a mwy o lanast. Wel, mae hwnna'n neud dau beth. Yn gyntaf, mae'n amlygu difrifoldeb pechod. Mae'n amlygu i ni pam fod pechod yn broblem.
Mae'n effeithio ar y greadigaeth gyfan, ar ddynolryw yn gyfan gwbl. I ni yn y llanast, i ni ynddo, a dyn ni'n gweld effaith pechod ar y byd trwy'r amser ac yn ein bywydau yn hunain. Ond nid yn unig hynny, wrth gwrs. Mae hefyd yn atgoffa ni, mae'n tynnu'n llygad ni at yr Arglwyddiaethu. Oherwydd beth mae'n gwneud yw mae'n atgoffa ni, wel, nid dyma'r pen draw i ni. Mae cyfnodau yn newid, ond mae marwolaeth yn dod, mae'r pethau mae gyd wedi trefnu, ond dwi'n gwybod fel Cristion, mae nid marwolaeth yw'r diwedd. Mae'n ein pwyntio ni at y ffaith bod pethau yn newid, a mae ychydig bach fel grisiau, neu star. Chi'n mynd lan star, a mae pob gris, pob step chi'n cymryd yn dod â chi'n agosach at yr Arglwyddiaethu. Pob gris mewn bywyd, pob cam mewn bywyd, pob cyfnod, pob tymor mewn bywyd yn dod â chi'n agosach at baradwys. Wythnos yma nes i or-wneud i tym bach yn y gym ar un diwrnod, ac oedd mynd lan star yn boenus. O'n i'n dredo fe, os fi'n onest, mynd lan star, ac oedd coesau'n llosgi, ac pob step, pob cam, oedd yn boenus i fi. Ond, beth oedd yn cadw fi fynd? Wel, mae gorffwys yn aros amdano fi, yn y gwely lyflu lan star. Os dim gorffwys i gael law star, just jobs a llanas law star, ond mae gwely cyfforddus a tawelwch a mae fi eisiau'r gorffwys. Cael off yn rhad. A dyna sut dylen ni wynebu pob gris mewn bywyd, pe na mae'n gris hawdd ar y degau, neu ni'n anodd, yw sylweddoli, a mewn hollol wahanol i ffordd mae'r byd yn gweld pethau chi'n gweld. Dyma sut ni'n gallu bwyta a mwynhau, bwyta yfed a mwynhau y llafur sydd gyda ni. Achos dyn ni'n gwybod lle mae e'n benni lan. Ni'n gwybod lle mae'n cyrraedd. Mae'n cyrraedd paradwys. Mae'n cyrraedd pwrpas Duw, sef cael bod ni gyda fe. Le mae e? Mae'n ein paratoi ni ar gyfer y dydd yna pan fyddwn ni gyda fe. Na chi beth hyfryd yw hwnna? Achos wedyn i chi'n gwybod dyw y gris yma ddim yn mynd â fi lawr i ddistryw, dyw e ddim yn mynd â fi'n unman, mae'n fy mharatoi, beth bynnag yw'r anhawster, beth bynnag y challenge o'n blaenau ni, mae'n fy mharatoi ar gyfer bod fel Crist, ble mae Crist. Mae'n dweud yn ail Corinthiaid 4 adnod 16 i 18. Am hynny, nid ydym yn digaloni. Ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn cwmpo'n ddarnau, yn fewnol fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd. Oherwydd y baich ysgafn o thrymder sydd arno yma nawr, darparu y mai y tu hwnt i bob mesur pwysau tragwyddol o ogoniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg nid ar y pethau a welir, ond ar y pethau na welir. Dros amser yma'r pethau a welir, ond yma'r pethau na welir yn dragwyddol. Chi'n gweld pan mae'r pethau anodd yn digwydd, ni'n gallu ffocysu gymaint ar y daearol, y pethau ni'n gweld. Fi wedi colli'n swydd. Sut gallai'r arglwydd beth ddweud bod e'n caru fi a drosto fi? Fi wedi colli'n swydd. Yn hytrach na dweud, yr arglwydd yw fy Miguel, Jehovah Jireh, dwi'n ymddiried yn yr arglwydd i ddarparu. A trwy y profiad yma, mae'n mynd i ddysgu rhywbeth i fi. Mae'n mynd i fy mharatoi, falle i bwyso'n gyfan gwbl arno fe yn hytrach nac ar fy incwm, a byddai'n profi'r arglwydd gymaint mwy yn yr cyfnod anodd yma, yr gris anodd yma, nag y byddwn ni os byddai popeth yn fel i gyd yn fy mywyd i. Ac felly y cwestiwn mawr i ni bore yma yw, beth bynnag y tymor, ydyn ni yn ymhyfrydu yn yr arglwydd? Ydyn ni'n ymddiried yn yr arglwydd? Ydych chi o dan ei arglwyddiaeth? Mae e fel garddwr ar adegau sydd yn torri lawr mwyn i ni gael tyfu eto. Os ych chi'n gofyn i fi edrych ar eich gardd chi neu trymo'ch gardd chi, fi'n hapus i wneud, ond byddai'n dod gyda stryma. A mwy na thebyg, byddai dim gobaith i'ch gardd chi eto. Sa'n gwybod dim byd am arddio, byddai'n ni'n torri'r cyfan lawr. Ond mae rai pobl, fel yn had yng nghyfraith, a lot o'n chi sy'n garddio, yn gwybod yn union faint i dorri off y planhigyn yna. Dim gormod, just digon mwyn iddo felly tyfu nôl eto, a dwy'n ffrwyth.
Weithiau i fi angen cael fy nhori, torri fy malchder, cael fy narostwng. Weithiau dwi angen wynebu cyfnodau anodd oherwydd bod fi ddim drwy natur yn ymddiried yn yr arglwydd ac yn caru'r arglwydd ac yn pwyso ar yr arglwydd fel ddylen ni. Mae'r arglwydd yn ei ras yn gwybod beth sydd ei angen arno i. A trwy'r amserau mae wedi pennu ar ein cyfer ni hyd yn oed, wedi trefnu ar ein cyfer ni, mi fyddwn ni'n gweld yr arglwydd yn gweithio drwy hynny. Nawr, fe eisiau gorffen gyda nodi rhai pethau, adnod 10 i 15. Os chi'n edrych ar yr adnodau yna. Mae Solomon wrth edrych ar pwy yw Duw a beth mae Duw wedi gwneud yn dod i gasgliad. A mae'n ddiddorol beth mae'n dweud. Mae'n dweud ar y lleiriad nawr, ond edrychwch ar adnodau, gan fod Duw yn rheoli, gan fod Duw yn trefnu'n berffaith, popeth yn dod yn dda, yn berffaith yn ei amser, a gan fod Duw wedi rhoi tragwyddoldeb yng nghalonnau pobl, gan fod Duw yn gwneud pethau'n hyfryd, ein ymateb ni yw i ddal ati i fyw bywyd gan ymddiried yn Duw. Byw ein bywydau ni, wynebu beth bynnag y tymor, ond wrth gwrs gyda'r arglwydd yn y canol. Pwyso ar yr arglwydd. Beth mae'n dweud yw gweithredau Duw fel hyn, lle mae adnod 14. Rwyf yn gwybod hefyd fod y cyfan awna Duw yn aros byth, ni gallu'r ychwanegu ato na thyniodd i wrtho. Gweithredau Duw fel hyn mwyn i bobl ei barchu. Deall fod Duw yn arglwydd ar bopeth. Ac os yw sy'n eisiau fi boeni am y cam nesaf. Sy'n eisiau fi boeni beth sydd i ddod, sy'n eisiau fi amau, sy'n eisiau fi wynebu unrhyw beth gyda ofn neu'n teimlo gwendid hyd yn oed, oherwydd bod fi'n gwybod yr arglwydd sydd wrth y lliw. Mae gen i dad perffaith sydd yn rheoli, i fi'n gallu ystyn nôl, fi'n gallu mwynhau y llafur o mlaen ni. Mae'n gweud, does dim byd yn well, mae'n dweud, does dim yn well i bobl mewn bywyd na bod yn llawen a gwneud da. Gwn mae rhodd Duw yw fod pob un yn bwyta ac yn yfed ac yn cael mwynhad o'i holl lafur. Os yw hwnna'n wir, mae hwnna'n wir pen am y pethau'n hawdd neu'n anodd. Rhodd Duw yw eich bod chi'n cael bod lle ydych chi yn ôl trefn Duw. Felly diolchwch i'r arglwydd am y cyfnodau anodd yn ogystal â'r cyfnodau braf. Diolchwch i'r arglwydd am y cyfan oherwydd mae e ar waith yno chi. Mae e'n gweithio mwyn i ni gael dod i adnabyddiaeth ohono fe ac i debygrwydd o'r arglwydd Iesu. Y gwahaniaeth i'r person sy'n Gristion i'w gymharu gyda rhywun sydd ddim yn Gristion yn y cyd-destun yma yw, os chi ddim yn Gristion bore yma, ych chi'n edrych ar fywyd a chi'n anobeithio. Chi ddim yn gwybod beth sydd i ddod, ac o safbwynt bydol, dim ond un peth sydd, sef marwolaeth, colled. Chi'n mynd yn wanach, chi'n mynd yn hŷn, yn fwy wrinkly, maen nhw'n gweud. Chi'n colli pethau. Ac yn y pen draw, mae'ch bywyd chi'n dod i ben. Ond i'r Cristion, i chi'n gwybod bod Duw yn trefnu pob peth nawr i bwrpas tragwyddol. I bwrpas tragwyddol. Nawr, yn ddiweddar, glywes i am fenyw oedd wedi bod yn athrawes mewn ysgol am 40 mlynedd, ac oedd hi ar ei blwyddyn ola. A dyma beth oedd hi wedi gwneud, oedd hi wedi calendar mewn i'r ysgol, i'r staff room, ac oedd hi'n croesi off bob dydd. Oedd hi'n dod i'r ysgol, nes bod hi'n cyrraedd y diwedd. Ware teg, ar ôl 40 mlynedd, fi'n gallu deall pam. Digon teg. Byddwn ni'n gweud, ar ôl 20 mlynedd, byddwn ni'n deall pam. Ond croesi off, oedd hi'n ffili aros i gael ymddeol. Cwblhau y dasg. Wel, mewn un ystyr, pan ni'n byw ein bywydau ni, mae pob dydd yn fendith oherwydd mae'n ddydd arall i ni'n croesi off, i ni'n dod yn agosach at baradwys. Agosach at gael gweld yr arglwydd Iesu wyneb yn wyneb. Agosach at gael profi reality bod gyda fe mewn byd heb ddagrau, heb dristwch dim byd.
A nid yn unig hynny, mae'n ddiwrnod arall, beth bynnag y tymor, beth bynnag yr achlysur, i gael cerdded gyda'r arglwydd. I gael profi'r arglwydd, y bugail sydd yn bwydo, sydd yn ceryddu yr cwbl. Chi'n gweld, pan chi'n edrych yn ôl, fel plentyn oedd gyda tad a mam oedd yn Gristnogion, fi nid, sa'i jyst yn ddiolchgar am y profiadau braf fi wedi cael gyda'n rhieni, fi hefyd yn gallu edrych yn ôl a diolch i bod nhw wedi'n heryddu fi. Bod nhw wedi dysgu gwahaniaeth rhwng da a drwg. Fi'n gallu diolch iddyn nhw nawr bod nhw wedi dysgu fi sut i ymddwyn. A dysgu pethau anodd ar y pryd daioni fi nawr. Wel, bydd yr un peth gyda'r arglwydd. Bod wedi dysgu ffrwyth yr ysbryd i ni nawr trwy brofiadau anodd i'w mwynhau yn ei llawnder ar y ddydd Crist. Ydych chi'n cyfri lawr y dyddiau? Ydych chi'n excited wrth i chi feddwl diwrnod yn agosach at fod gyda fy arglwydd ym Mharadwys? Na chi beth hyfryd i'w gwybod fod yr arglwydd yn trefnu pob peth tuag at y pwynt yna, y gôl yna. Nawr i gymhwyso. Yn gyntaf, os ydych chi'n rhwystredig ac yn grac, eisiau rheoli eich bywyd eich hun, yn meddwl, dwi ddim eisiau bod lle i fi nawr, gweddiwch ar yr arglwydd amlygu ei fawredd i chi, ei ogoniant i chi, os dyna beth ych chi angen. Arglwydd dangos i fi pa mor ogoneddus wyt ti. Dyna'r ateb i'r broblem os ych chi'n meddwl bod chi'n gwybod yn well na'r arglwydd. Ond os ydych chi wedi gweld gogoniant y mawredd yr arglwydd, dathlwch. Mae wedi dangos i chi pam ei fod yn arglwydd sydd yn addas i'r gwaith o reoli ac sydd yn rheoli wrth gwrs pob peth ac yn trefnu ein camau ni, yn llusern i'm traed ni. Diolchwch am bob cam, pob gris, pob cyfnod yn ein bywyd ni. A beth bynnag i chi wynebu yn y tymor newydd yma, wynebwch drwy ffydd wrth gwrs gyda llawenydd, gyda disgwyliad y byddwch chi'n profi rhagor o'r Arglwyddiaethu ei hunan yn y cyfnod yna. Falle bod chi hyd yn oed yn teimlo, wel, sy'n byd yn special am y tymor newydd yma. Wel, mae e'n dymor special os yw e'n dymor eto i'r arglwydd gael ymwneud â ni. Yn dymor i'r arglwydd gael siarad eto gyda ni a dangos rhywbeth o'i natur i ni. A fi wrth y modd gyda adnod 11, nes i gyfeirio ato fe'n gynharach, ond gwnaeth bopeth yn hyfryd yn ei amser. Mae Duw yn gwneud popeth yn hyfryd yn ei amser. Mae pethau'n gallu edrych yn llanas nawr, ond mae'r arglwydd yn mynd i berffeithio fe. Hyd yn oed, nid jyst ein bywydau ni, ond hyd yn oed y pethau anodd yna. Bydd e'n dod yn brydferth rhyw ddydd. Ac yn ychwanegol at hynny, peidiwch ag anghofio diwedd adnod 11. A hefyd rhoddodd dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Na chi beth diddorol bod wedi rhoi ymwybyddiaeth i ni o dragwyddoldeb, y ffaith fod mwy i fywyd tu hwnt i farwolaeth. Nid jyst yn chi a fi, ond ym hawb. Nawr, falle bod pobl yn gwadu fe, falle bod pobl yn suppreso fe, gwasgu fe lawr, falle bod pobl yn i anwybyddu fe. Ond peidiwch ag anghofio, mae e'n dal na. Mae yna ymwybyddiaeth fod rhywbeth mwy na hyn i'w gael. A gaich annog chi, newch chi sylwi pan mae rhywun chi'n ei caru, a sydd ddim yn Gristion, pan mae rhywun maen nhw'n caru yn marw, yn aml yn sydyn wedyn, maen nhw eisiau rhyw ddealltwriaeth o fod bywyd yn dal i barhau. So mae lot o bobl, bydden nhw'n dweud rhywbeth fel, fi'n teimlo bod nhw'n edrych lawr arno, bod nhw'n edrych drostoi. Beth yw hwnna? Maen nhw'n ysu am rhywbeth tu hwnt i'r beth. Dyn nhw ddim yn content i just dweud, wel, dyna ni, mae diwedd wedi dod nawr, dyn nhw ddim yn bodoli rhagor. Mae yna ddealltwriaeth, mae yna fwy i fywyd na hyn. Gaich annog chi i'w atgoffa nhw o beth yw hynny. Beth yw y pen draw ar gyfer rhai sy'n troi at yr arglwydd? Tragwyddoldeb. Bywyd am byth yn cael profi, llawenydd, llawnder, perffeithrwydd, gogoniant Iesu Grist. Ydych chi'n mynd i ddal ati te? Gaich annog chi ddal ati i gyhoeddi bobl mwyn i'r arglwydd weithio ar hyn y ffaith fod tragwyddoldeb yn eu calonnau nhw. Gogoniant a mawl iddo fe. Amen.